Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Kinisou, kinisou, kinisou. Wow. Amazing, amazing, so amazing. Amwarar an Kot ei tong. Amwarar an Kot ei tong ngenikich meinisin. Kinisou ren met sia pwan nonong non an kapas ika non kon, non met a pwan suk ngeni ach fansoun pwe en me ngang sipwe tongeni pwan mefi usun ei umoumoch ei tong an Kot ngenikich. Kinisou chapur ren ei ran me ei fansoun. Sipwe tongeni pwan apasa welcome back ngenikich meinisin. Kinisou ren met a pwan chuen tufich ngenikich non ekkei ranin soponon. Kinisou chapur ngeni Kot. Sipwe pwapwa ne pwan etiwa fengenikich meinisin non ei ran ikenai. This is our 16 days of online prayer. Ei online prayer fan iten ach sia mochen pwe sipwe chufengen, rofengen kich pwipwi souneng non ei nenian, pwan tori io mi pwan finata me non manauan ar repwe pwan join us online pwe sipwe angang fengen non ekkei ranin soponon, nge sipwe tipefengen non ach iotek fan iten manauach me ach we nefin me Kot, pwan tori aramasach kewe meinisin, ir mi chok tunano me tumunungau ngeni ekkei fansoun soponon. Pwan pachenong aramasen fonuach Chuuk meinisin, seni ewe senchong tori kewe fonuen outer islands. Iwe ei online prayer iwe fan itach meinisin. Esap fan iten aramas, minne aramas chok, nge fan iten meinisin souneng non unusen fonufan. Iwe kinisou ren ei fansoun Kot mi uweikich ngeni ei fansoun pwe en me ngang sipwe pwan manau fengen, pwan an ei pochokun me an tufich non met mi atufichi ngenikich seni ewe ran pwan tori ei pwin. Sia meinisin pwapwa ren om tune in, pwan ami chon feito. Sia meinisin pwapwa me epinukunuk non met emon me emon mi sopweno ne finata fan iten ei angangen online prayer. Sia fen apasa pwe esap fan iten chok emon ika ruemon, ika esap fan iten eu mwichefen, ika esap fan iten eu fonu, nge fan itach meinisin kich kei sia tipefengen won ei angangen iotek, pwe iei wisach ika iei met sipwe ani angang fan iten noun Kot kewe aramas meinisin. Iwe kinisou ren om feito, pwan kinisou ngenikemi chon tune in online, kinisou ngenikemi. Kot epwe pwisin pwan sopweno ne afeiochu kich meinisin mi finata ei angang. Kich meinisin sia sinei pwe ach kei angang si tin mononoch me pekus ngeni, eu ran repwe tano, repwe morono meinisin. Nge ei angang iei si chufengen fan asengesin epwe nonnom tori feinfeino chok. Iwe kinisou ren om tipeeu ngeni ei fansoun. Ach kapong ngenikemi meinisin mi nonnom non ei neni, pwan tori ami meinisin online, non iten ach we Samon Jises Kraist, nepwong annim ami meinisin. Kinisou chapur ach sia pwan chusefan. Esap fan iten ach sise nom non ewe Friday and Saturday last week, nge fan iten mi auchea pwe fis ewe fall break ngeni nouch kewe meinisin. Iwe a fis eu atapwanapwanen mission ngeni ach family, mission ngeni nouch, non ach sipwe prepare-nir pwe sopweno ne aiti fichi ngenir Met epwe wesewesen fis non ekkei ranin soponon. Iwe met sia weweiti iei, fan iten ekkei ir nonnom behind ekkei government, ekkei technology ika social media, ir re mi wesewesen work, ir mi pwan wesewesen filled with the evil spirit non manauer. Iwe ir re ekieki pwe re own-ini ei fonufan. Iwe met ir re fori iei, iwe ir mi chok poputa seni non 50s, 40s etto iei. Ekkei sokkun aramas. Iwe met ir ra fori iei pwe repwe fori ekkei sokkun offer mi nom won social media, epwe pwan wor non sukun, pwe repwe attract-ini mesen netipen ekkei semirit, pwe ir repwe tupuno tokkono seni met Kot mi amonnata fan iten ir, ika seni Kot, ewe Kot a pung pwe ir repwe rongorong ngeni. Ina pwata mi auchea nge en kopwe pwan be careful fan iten noum na. Pwe sukun iei ir mi fori. Ese mwo kon chouno non ekkei fonu kukkuto, nge sam non ekkei fonuen, non fonuen toau a fen fis, ra offer ngenir. Ina popun pwe semirit iei ra nuku nge ese wor, iner me semer rese aninisoch ngenir. Pwe rese ngenir ar kewe mochen. Rese ngenir tiper kewe mochenin netiper kewe. Ina popun pwe ra suno senir. Ina popun pwe ra tipe ngeni met ekkei aninis ra me nukun nap seni iner me semer. Ina chok ekis met mochomochen met si fori non ewe 1 week. Si stick ngeni fan iten ach sipwe pay attention ngenir, ach sipwe take their attention to God, pwe repwe chok nennengeni Jises. Nge wesewesen mi ennet pwe Setan epwe use ekkei sokkopaten mochenian fituk non ekkei ranin soponon. Ina popun kopwe tumunuoch pwan en ngeni noum na. Pwe met ena kese tongeni offer-ni, the devil will offer ngeni. Ika ese wor om time ngeni noum na, the devil will a lot of time ngeni. So, ina met si fori, iwe sia pwan mochen chok apasa ei pwe fan iten ach omusomus, ach sise pwan fitikich ika tonong non ewe Friday and Saturday, kich mi chok fori ach angang usun met kich mi fori. Iwe kinisou, iei chok met sipwe tongeni suk ngeni won ren ei fansoun. Ua tingor io mi wor noun Paipen, epwe suki noun Paipen pwe ach fansoun online prayer epwe mwin won kapasen Kot ika epwe nongonong won kapasen Kot. Pwe iei chok met sipwe tongeni pwan tufichin feiochuni ei fansoun mi chuen mumuta ngenikich. Pwe sipwe suk ngeni puken Konfen, Psalm chapter 150. Sipwe chok anneani wokisin 1, 2 ngeni 4, iwe wokisin 6. Pwe sipwe aniti Konfen 150, wokisin 1 ngeni 2, 4 ngeni wokisin 6. Ika sia nonnom won, a apasa, ousipwe mwareiti ewe Samon mi napanap, oupwe mwareiti Kot me non nenian mi pin, oupwe mwareiti an manaman non nang, oupwe mwareiti i ren an kewe foffor mi manaman, oupwe mwareiti an tekia esap wor ukukun. Meni manau meinisin repwe mwareiti ewe Samon mi napanap, ousipwe mwareiti ewe Samon mi napanap. Pwe Kot epwe afeiochu ngenikich meinisin mi anneani me rongorong an kapas ngenikich non ei fansoun. Pwe sipwe tipe fengen meinisin ne fiti fefinach kei me pwich ne kokkon usun met ekkei wokisin a aiti ngenikich. Ua mochen upwe pwan chok urenuk iei, ion na nom non rum, ika ion na nom nukun, ke reninong, pwe sipwe chufengen non ei angangen iotek. Met ei mi fis ikei epwe tou non na screen, epwe pwan reach-unuk today. Ei blessings, me anointing, me ei presence, ika pwe en mi pwan tune in non om wesewesen nuku, you will receive it. Kich meinisin mi nom non wenungau apwangapwang, ei matter mi sepetan, pwan met kich mi turunong non ei fansoun soponon. Ekkei sokkopaten osukosuk pwan tori chon tonong non netipetan ekkei fansoun, tune in, You will see what God will done to you today. Thank you. the Lord. Hallelujah. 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 Amen, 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 amen. Hallelujah. Can we? Wow, amazing. Amazing, amazing. Thank you, Jesus. If you're blessed, say, "I'm blessed." I'm blessed. Say, "I'm blessed." I'm blessed. If you're son, you are blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Hallelujah. Ita met sipwe apasa ren umoumochun Kot. Esap fori en me fisien ienich, nge pwisin iei usun Semach ei Kot non an umoumoch me an tong ngenikich. Kinisou chapur ren kapasen feioch mi tou non ngingi ngenikich. Iwe ei fansoun, kapasen Kot epwe tou ngenikich. Mwen ai upwe etiwanong noun Kot chon angang, ua pwan mochen upwe etiwa ngonuk pwi, fefinei, ka chiechiei ami mi nom non ei nenian, pwan tori ami mi fitikich online, ika mi wor noum Paipen, noum puk, noum pen, a men och pwe sia pwan take note, pwe sise sinei menni season, menni time, ekkei kapasen Kot epwe amasochu ngenikich non an epwe peseikich me apochokunakich non fansoun ach manau me non ei fonufan. Ika mo kese wewe chut, ika mo kese kuna ochun, nge mi wor time me season fan iten an kapas an epwe churuk non an epwe anisukota non fansoun om mi Kot non manauom. Iwe popun ai upwe tingor sipwe wa nouch Paipen me nouch puk me pen. Ei fansoun ai upwe unusen pwapwa epwe etiwanong Pastor Wiu Wilson, epwe iei epwe wisen afou ika atoura ngenikich kapasen Kot ngenikich non ach ei fansoun. Epwe iei fansoun. Amen. I am blessed. Are you blessed tonight? Yes. Who's blessed? Raise your hands. Amen. Glory to God. Ach mwareiti Kot non an umoumoch, ese wor sokkun anne ika kapo, nge a wor sipwe tongeni apo ngeni me annea ngeni usun ei umoumoch an Kot ngeniei. Seni non fansoun ua kefin pwe ngang upwe tonong non fonufan tori ran ikenai, kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot pwe ngang mi manau, ngang mi pochokun, napanon I am blessed to be amongst my brothers and sisters here tonight. Fan iten an Kot angang, ngang upwe pwan tipeeu ngeni kapasen akkom, kapasen ei fansoun, pwe ei chiechi fengen esap fan iten emon aramas. Pwe ei chiechi fengen fan iten Semach Kot mi pin non nang, fan iten i ewe a fori mettoch meinisin. Ngang upwe kapong ngenikich meinisin non iten ach Samon Jises Kraist, nepwong annim ngenikich meinisin. Nupwen ua mommot non ei neni, a men stir up, ika a men motivate, ika a men fen pwan chechech nouni ai ekieki ika ai mochen wewe chuti me sinei chu met Kot a mochen fan itei non ei. Till today, I'm still in search. Ngang mi chuen mochen kukkutta ika kakkaton och me kousinei och me nennengeni chu ifa usun ai upwe wewe chuti me ai upwe sinei chu minne Kot a mochen fan itei non ei. Pwe iei ach subtopic non ei maram, a apasa, weweoch me sinei chu. Weweoch me sinei chu. Sia angei seni non puken Efisos sopun 1, wokisin 16 tori 17. Efisos sopun 1, wokisin 16 tori 17. Ika ami mi nonnom won nouch scripture sipwe tipe fengen ne annea fengeni. Wokisin 16 a apasa, usap ukutiw ne kinisou ngeni Kot fan asengesimi. Ua chechemenikemi non ai iotek o tungor ngeni an ach we Samon Jises Kraist we Kot, i Semach we mi ning, pwe epwe ngenikemi ewe Ngun mi Fel. I ewe mi etipachemekemi o esinei ngenikemi usun Kot, pwe epwe napano ami sinei i. Kot epwe efeiochu ngenikich an na kapas. Iwe iei sia ngeni ai ekiek me ika ai subtopic, weweoch me sineochu. Non ei maram, usun met Semach ua aiti ngenikich pwe ach sineochu, ach weweochuti Kot non ei maram esap stay the same. Get it? Nge epwe increase, epwe napano, epwe watteno, epwe pwan more deeper. Om weweiti me om sineochu. Nge met ua mochen wato ngenikich ikenai, sipwe chok pwan nonnom won ei wokisin. Nge sipwe nengenochu ika sipwe chiechi fengen won ei wokisin 17. Non kapasen Chuuk sipwe anneani, a apasa, o tungor ngeni an ach we Samon Jises Kraist we Kot, i Semach we mi ning, pwe epwe ngenikemi ewe Ngun mi Fel, i ewe mi etipachemakemi o esinei ngenikemi usun Kot, pwe epwe napano ami sinei i. Amen. Iwe non ei wokisin sia anneani, iwe sia sinei nge ei chon makkei puk Paulus, non an a sinei usun souneng non Efisos, ika a sinei usun nonnom ur. Iwe ekkei souneng non ei fansoun, non Efisos, ir ra mature, ika ir ra mau, ika ir ra mwan me fefin non ei manau. Iwe ir ra pwan kottu, ir ra pwan achocho. Esap chiwen ir baby. Iei minne a mochen nge epwe pesei ngenir non an iotek, ika non an esinei ngenir non an iotek, ika an kapas fan iter non an iotek. Iwe iei met ei a mochen. A mochen nge ir, ekkewe souneng non Efisos, epwe napano ar sinei Kot, ika epwe pwan unusoch ngenir ar weweochuti Kot. Iei mwo i mi toau seni ekkei souneng Efisos. Nge non an weweiti me an sinei io non Kraist Jises, an a mochen fan iten pwin kenan me fefinan. A mochen nge ir repwe pwan sineochu me weweochuti Kot. Esap chok pokiten i esap chuen nonnom rer, epwe ne nokkouk ar sinei Kot me ar chiechi ngeni Kot. Esap ina met mochenin emon chon emwen. Ika sipwe nennengeni nouch, ika semach, noun Kot chon angang, ese eniwini me eniwini kapasen Kot fan iten i pwisin. Nge non minne a change non i, minne a pwan manaueta me non i, ina i met a pwan mochen pwe souneng repwe pwan miriti ika repwe pwan weweiti ika repwe pwan appiru non met a bless-ini me efeiochu manauan. Iwe, sipwe nennengeni ekkei kapas. Upwe omusomus me fosun fonuen Merika. Pwe ua kan anneani kapasen Chuuk, nge ngang won isi ka mi limit. Mi limit ai weweiti kapasen Chuuk, mi pwan limit ai weweiti kapasen Merika. Nge upwe achocho ngeni ach sipwe ochupa ika mix-ini ika combine-ini, pwe sipwe tongeni weweiti. Ika upwe anneani non ei fosun Merika, a apasa, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Pwan eniwini a apasa, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Iwe a wor ekkei ruanu fos ngang ua mochen upwe wato nefinach, upwe omusomus ngenikemi ika esap pukupukoch me weweoch ach achocho ngeni pwe epwe match fengen kapasen Chuuk me kapasen Merika. Ena aewin fos e apasa may. Sipwe nengeni ena wokisin 17. Ena fos e apasa epwe. Pwe epwe. Ei fos pwe epwe non fosun Merika may. Nupwen semirit ra tungor ngeni semer me iner, may I have that? May I go outside? May I drink? May I play? Ei fos may, e akkom mwen met emon neni mochen. Nge non met ei Paulus e makkei, emphasize-ini ika e pwarachu ngenikich pwe en Father of Glory, i ena epwe give, i ena epwe ngenikich ena tipachem me ena weweoch. Father of Glory, ewe Sam, i epwe ngenikich ena weweoch me sineochu ika tipachem. Iwe ei fos epwe, non ai ua kan ekkeniwini me ekkeniwini, en fos epwe mi chommong met epwe tongeni kinikin ika ochupa ngeni. Epwe ngenikemi mochenin netipom, epwe ngenikemi minne epwe mutata, epwe ngenikemi minne oua tungor, epwe ngenikemi minne oua nafangau ngeni, epwe pwan ounusacho ngenikemi minne ouse tufich ngeni. Ei fos epwe. Pwe non i, non Kraist Jises, non ewe Sam, ena fos may, iwe i ewe epwe. He is epwe. Pwe epwe. Pwe epwe sineochu, pwe epwe weweochuti. Ei fos may, ika epwe. Iwe met ese wor ngeni emon aramas, iwe ika chon angang re kan tungor repwe overtime, may I have overtime? May I have this position? May I have this shift? Ei fos e akkom tou mwen epwe mumuta ika epwe tongeni fori och. Ika emon chok pwisin forano nge ese nounou ei fos, iwe ewe chon nom non ewe position mi tekia seni, esap mutata, esap ngeni. Iwe non ach sia kan anneani ei scripture ika ei wokisin, an Paulus iotek. Sipwe chechemeni nge an Paulus iotek, an kapas ngeni Kot fan iten ekkei souneng non Efisus. Ika nge an Paulus ena iotek ese pwan fis non i, ekkenan souneng epwe pwan ifa usun non i? Esap pwan fis ika epwe fis? Esap fis. Pwe ewe chon tungor epwe akkom efisi ena permission pwe epwe granted ngeni. I epwe akkom tungor ena fos epwe tufich ngeni, epwe fang ngeni, epwe mutata ngeni. Iwe mi wor ei chiechi ngang mochen upwe chok wato. Ena fos era, they already had the spirit of sonship of the Spirit, of the Holy Spirit. Ir ra fen noun. Ekkei souneng Paulus e iotek fan iter, esap ekkoch minafo. Ekkoch ra mwan me fefin. Ekkoch ra mirit non ei manau. Ekkoch ir mi atures non ei manau. Pwe a sinei usun nonnomun ekkei souneng non Efisus. Ir mei chok kottures, ir mei chok akkachocho ngeni. Iei popun e nounou ei fos, may the God of our glory, may the Father of glory give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. E a kapas fan iten ekkei souneng ir mei akkachocho. Pwe kese tongeni kopwe ereni emon och sokkun foffor, ika ewe sokkun angang epwe fori, nge ese fofori non manauan. Epwe ni amama kan osukosuk are. Emon ese sinei drive car, ni drive, drive iti kenan, kopwe angei ena men kan mwittir. Epwe ne an osukosuken mesan an mongungu, pwe ifa usun, iwe usun epwe soi. Iwe Paulus non i, non met e fori ika met e tungor, iwe e mochen nge epwe akkom fis non i. Pwe i a sinei io non Christ Jesus. Ha? E speak because he knows where he is in Christ Jesus. E sinei pwe i a fofot non ewe iran wain. I panen won ewe iran wain. Esap emon chon chok a pacheta, esap emon chon chok etto a sunong fan, esap emon chok chon etto iwe a nenneta, ekieki me kakkaton chu me kapini met masouen won ewe iran wain. Pwe wesewesen fen i pwan emon. Iei minne i a mochen non i, a pwan mochen fan iten souneng non Efisus. Esap pwan mei usun kich, brothers and sisters. Non met ena ka sineochu me wewe chuti, please, kesap chok mochungoluk. Pwan share ngeni pwium me fefinei. Brothers and sisters. Pwe iei usun met en ka ngaseno non om ngaseno. Nupwen ka sinei ien na mi pwan in need of ngaseno. Iwe ena fos epwe pwan ngeni, pwan mutata pwe epwe pwan fitu pwan na fos epwe. Pwe epwe. Oruen fos, give. Give. Non fosun Chuuk, iei sia anneani non ei puk era, ngenikemi. Pwe non ai pwe era non en fos, eu noun word, ngonuk. Ngonuk. Give. Ngonuk. Ika ka utu waroch mettoch seni my brother Tanofa, epwe ifa usun an epwe ngeni? Epwe chok nengeni iwa. Huh? No. How can I receive it? Pwe i epwe mutata pwe epwe give. Epwe ngonuk. Ha? Ei fos give, iwe ei foffor, esap chok fos. I cannot answer somebody with just saying yes without doing it. Ika nge my brother a tungor kopwe wato nei na puk. Yes, without action, I'm lying. Without an foffor of giving, ese fis, ese pung. Nge iei met ua kan pwan makketiw non ei puk, upwe achocho ngeni ne share ngenikich. Give, ika ngonuk. I epwe fori ngonuk, ika i epwe ngonuk wewen me ititin non fofforun me napanapen Chuuk. Remember this, ei chon makkei an iotek, ika ei chon iotek, e kapas fan iten souneng ra mirit, souneng ra mau non imwan. Ewe sokkun tungor ika sokkun mochen, ese tongeni pwe out of line. Esap pwan sokkun tungor minne ese wewe ngeni ei manauen souneng. Sokkun give, esap pwan nawato me ekis, ena sokkun give, ena sokkun umoumochun ngonuk, kopwe pwan wato. Pwe met ei scripture a aiti ngenikich non ach sipwe wewe chuti me sinei Chuuk Kot, where everything must be in line according to his will, according to the branch, according to the tree, the vine tree, which is Jesus. Pwe meinisin minne i epwe mochen, minne en kopwe pwan mochen, epwe chok in line ngeni i. Ewe minne i masouan, ewe minne i sia mochen pwe sipwe pwan manaueni. Epwe pwan usun chok non minne i a mochen fan itach. Pwe esap tongeni pwe out of line. Pwe kesap tungor konik nge ekiekum efoch ira. A wor esap apasa pwe konik nge ekiekum a ekieki ira. Met epwe tipeni ei brick wall, ei building? Ese tongeni fisi ngonuk och mettoch. Ika ei mirit, ika ei tipachem, ika pwe ir mi sokkofesen ekiekum a wor me netipom. He will give you according to what you've asked. In this life, non ei manau sia era nge sia souneng. Minne en ka mochen pwe kopwe tungor fan itan, i epwe pwan ngonuk according to what you want. Non om mochen tungor ngeni i. Chechemeni ekkan ru keyword ika key fos, tipachem me weweoch. Ikkei masoun ei tungor. Pwe ika pwe Ka chok tuttuwor och mettoch ngeni Kot, ngeni ewe Sam, nge esap wor och sokkun foffor ka fori pwe epwe ennetata me pwarata pwe masouen om tungor en mei mochen ika en mi fofori. Ika ke mochen epwe produce non en, nge kese fofori. Usun chok ka mei mwaken ngonuk pwisin won inisum. Pwe ka apasa ka mochen pochokun, kokkon nutu chok. Met masouen om na tungor? Iwe fansoun an epwe ngonuk met ena ke tungor. Ka kapasen pochokun, pochokun, nena nesosor, onnut, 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 onnut. Ka sinei kono ka era upwe neno in the morning. Kono 6 esop upwe neno, kono 5 esop upwe neno. Anisi pwe upwe neno kei. Onnutetiw iwe omuch, omuch, mwirin ne anauas. Ifa usun om na tungor? Mei fiti ekiekum, aum me netipom? How can he give you what you need in this life if these three don't match together? Epwe ifa usun om kopwe pochokun non ei manau nge ekkan unungat rese align with each other? Ena fos epwe ngonuk. Ika pwe epwe ngonuk. How? If your mind, your speech, and what you believe, what you hold within you, they don't match. Ika kopwe print it out non chok taropwe, epwe ifa usun nikinikin? Will it make sense to you? Om kopwe pwisin anneani me kuna chusasikin non ekiekum me kapasen om me nonnomun netipom. Will it make sense to you if you was to see it in picture? Pwe ina pwe ngonuk esap pwan fen weweiti met en ka mochen pwisin fan itom. If you're not praying according to his will, maybe you're not a Christian. Sipwe soposopono won ei fos. A apasa unto. Iwe ngang upwe tungor ngenikich chon nonnom non ei neni tonight. Iwe ei fos, iwe ngang use sinei met upwe tongeni awewe ngeni non Chuuk. Ei fos unto. Iwe Brother Festus, epwe ifa usun ei fos unto? Brother Thompson, epwe ifa usun ei fos unto? With action. Ngang ua anneani, anneani, niwiniti, niwiniti ei scripture. Yeah. Unto means preposition. Preposition. Believing Jesus, yeah, believing on Jesus is not the same as believing unto Jesus. Just believing Jesus alone doesn't do nothing to you. Because the devil also believed Jesus. Yes? Believing Jesus is the same thing as the devil, as he believed Jesus. But the only difference is the devil cannot believe unto Jesus too. Pwe i ese pwan tongeni pwe etiwa nonnomun Jises. I ese pwan tongeni pwe nonnomuni usun minne Jises a mochen pwe i epwe nonnomuni. He cannot. The devil cannot. Nge en me ngang today, can we? As Christians, as believers in this life tonight, today, non om ka kan keran ngang emon pwan chon nukunuku Jises. Pwan ngang emon chon ekkeitata mei fan iten Jises. Pwan ngang emon chon kokkon nouomong fan iten Jises. Ifa koukun me nonnomun om na nukunuk ngeni Jises, won Jises? Epwe ke chok nuku Jises? Pwe meinisin chon fonufan ir mei sinei Jises. This is the most famous name in the world. Jesus Christ. A late president of this country once said, era mei wor emon chon ereni, Donald Trump, you're very famous. Era, I'm not famous. Era eisini, io chok? A takir, Jesus Christ. He is the most famous person in the world. And yet, souneng ikenai re chok nuku Jises. Nge rese nuku non Jises. Preposition. Non met ei Paulus e iotek fan itan. Pwe meinisin ekkei souneng non Efisos, non ar nuku Jises, epwe reposition-ini ena fos nuku non Jises. Pwe epwe implement ika epwe wesewesen fot non ir. Pwe non an Paulus a wesewesen pwan nuku non Jises, a pwan mochen pwe ekkei souneng non Efisos repwe pwan nuku non Jises. Pwe nukunuk won Jises is not enough. Iei popun chommong souneng re tur non manauer ikenai. Pwe ar chok nuku Jises ese naf. It's not enough. It can never be enough. But the devil too mi pwan nuku Jises. Yes? Setan mo nge mi pwan nuku Jises. Non meinisin Jises a fori, Setan mi nuku. Iwe a pwisin ereni nge, I believe, pun en ewe Son of God. Pwisin anon Setan ei fos. Nengeni Jises we nuku. As Christians today, non ach ei famini, we need to believe unto Jesus. Amen? Amen. Believing unto Jesus begins motion towards and reaches the object, which is eternal life. Because something was done or something is given to someone. Unto. A fen fis ena nukunuk non Jises. A fen wor ena nukunuk non Jises. Iei minne Paulus a mochen nge ekkei souneng repwe pwan nuku non Jises. Pun pwisin i a fen fis non i ena nukunuk non Jises. Sia sinei uruon, iei Paulus e. Iei akkom. Met wisen Paulus first non manauan? Emon met? Emon murderer. Emon chon wisen ninni souneng. Chon mochen repwe sinei Jises, ina wisan pwe epwe nieno. Nge nupwen a meet the real Jesus, a wesewesen encounter ngeni the real Jesus, iwe ese chok nengeni, nge a wesewesen nenong non Jises. A tonong non Jises. Nupwen ena Jises, Ngun mi Fel a tonong non i, Jesus changed his life. Iwe a poputa an epwe iteni Saul. A oput itan we. Chommong ra ereni, en Saul, no. Anyway, because he believed unto Jesus, made him a preposition, ika reposition ngeni nonnomun manauan me nonnomun inisin. Ngeni a new dimension, ngeni a new level of humanity, new level of thinking, new level of speaking, new level of believing. Amwochun nuku me tipeni Jises. What's your name? Paul. Esap chiwen Saul, no, Paul. Iwe iei met ei mochen kapas ngeni ekkei souneng Efisus non an ito ar fan iter. Ina sai won fos, you. En. Ach sipwe afanafan usun en, maybe take the whole night. Ach sipwe kapas won pwisin inisich, nonnomuch. Ach sipwe nengeni chuen minne met ei Paulus e mochen fan iten ekkei souneng non Efisus. Upwe pwan eniwini. Upwe anneani non ei kapasen Merika. I pray that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, will give you a spirit of wisdom and revelation that makes God known to you. To you. Non an ie mochen, non an iotek, pwe non om mochen pwe kopwe sinei Kot, non om mochen kopwe arap ngeni Kot, non om mochen kopwe sineiochu Kot, non om mochen kopwe sen weweochuti Kot, nge epwe nap seni met en ka mochen. epwe fen nap seni. Pwe om na sinei Jises, epwe nunu seni, ika epwe fen nap seni usun met ka weweiti Jises ikenai. Pwe kopwe pwan nuku non Jises. Usun om sinei Jises non ewe fansoun, I hope from tonight on, moving forward, kopwe wesen pwan sinei usun non Jesus Christ. But remember, the devil believes Jesus too, but he cannot believe unto Jesus. Ese tongeni epwe etiwa Jesus Christ non manauan, nge e chok sisinei Jises non manauan. Ese mochen epwe exchange-ini minne an, pwe epwe pwan ani an Jises, nge a chok sisinei usun an Jises. Ese tongeni epwe ekkesiwini minne an ekiek fan iten Jises, nge a chok nennengeni usun napanapan me fofforun Jises. Ese tongeni epwe ekkesiwini non manauan pwe epwe pwan manaueni usun manauen Kraist Jises, nge a chok fen nennengeni usun minne aramasen ikenai ra manaueni fan iten Kraist Jises. He is watching. He is looking at you. He's very thoughtful of what you do day and night. Mi nennengenochu usun kapasen om, ekiekin mokurom me memefin me tipen manauom. Pwe mi sinei pwe ena Jises ke pwamwarei non om ekiek, non netipom, won chon naom, mei sinei koukun, mei pwan sinei anonnon, ika mi apetpet, ika mi kukkun, ika mi small, om na faith me om na nukunuk non i, mei sinei pwe i mi pwan sinei an nuku Jises. Mi pwan wor koukun an weweiti Jises. Nge non an nennengeni me an observe-ini Jises, he knows it all. But he cannot accept because he cannot believe unto Jesus. Amo en me ngang ikenai, ach sinei Jises epwe nap seni ach weweiti me ach sineochu, starting tonight. Ei fos unto Jesus, era ei mochen, ei foffor, ach sipwe tongeni pwari pwe sia wesen nuku non Jises. Iwe a netata nge kich sia pwan fight ika sia pwan mokutukut ika sia pwan fefetan ngeni ewe manau esemuch. That's the only difference that you can see seni emon aramas a nuku non Jises me emon aramas mei nuku Jises. Pwe emon aramas mei nuku non Jises, manauan, fofforun, ekiekin nonnomun meinisin a chok fefetan ngeni ewe manau esemuch. A chok mochen nge nonnomun me meinisin epwe chok fan iten ewe manau esemuch. Nge en aramas mei nuku Jises, mei pwan mix-ini kapasen ikenai me kapasen manau. Mei pwan mix-ini sokkun afanafan. Yesterday, ika non ewe wik sia tou seni, sia sinei pwe sokkun souneng, ke sokkun ngun, spirit, mi pwan tongeni kapas. Pwe mi tongeni pwan annetata that type of person, the type of spirit that's inside of you. Pwe ekkei spirit ir mei pwan nuku Jises. Nge rese tongeni repwe nukunuk non Jises. Iei minne, ika nge en mei chiwen ekisikisi om nukunuk non Jises ikenai, chechemeni pwe Setan mi pwan nuku Jises. En, you. Met ua mochen upwe close ngeni ach ei mochomochen fansoun. Paulus a iotek ngeni ewe Sam Kot pwe epwe ngonuk sap much ewe ngunun tipachem me mirit non manauom. Amo en kopwe pwan etiwa pwe epwe ngonuk, esap ese much an epwe chok ngonuk, fafang ngonuk, ekketiwa ngonuk, akkapwari ngonuk, pepese ngonuk ewe ngunun tipachem me mirit. Pwe ese naf ach weweiti ei Kot. Sia sinei nge ei fos mi pwan mak non Paipen, ewe Kot. But you must know who you are in Christ first before you know ewe fos, ewe Kot. Pwe ei fos Father, iwe emon Kot ika emon Sam mi ochupa meinisin. Nge mi sinei minne ese fich ngeni noun, mi sinei minne ese fich ngeni an famini, Mei sinei minne ese fich ngeni ekiekin. Mei pwan sinei minne ese fich ngeni kapasen awan. Mei pwan sinei met ese fich ngeni netipan. A father knows the best for his children. A mother knows best for his children, her children. Nge ei Father si kapas usun, Father of glory. Ewe semenapen mettoch meinisin. Pwe epwe ngonuk, esap much an epwe ngonuk ewe minen tipachem me mirit non manauom ika nge en kopwe pwan nuku non Jises. Pwe om nukunuk non Jises is not enough. Brothers and sisters, om nukunuk non Jises is not enough. Nge a mochen pwe kopwe nuku non Jises. A mochen pwe en kopwe pwan usuni, pwe nonnomuni usun minne met ei Paulus a fori ngenikich, aiti ngenikich. Change his perspective. An a iotek fan iten souneng non Efisos. A pesei kich en me ngang ikenai pwe sisap chok chon nukunuk non Jises. Nge sipwe nukunuk non Jises. Sisap chok sisinei Jises. Nge sipwe nukunuk non Jises. Sipwe sisinei non Jises. Om ekketi Jises, ese mochen kopwe chok ekketi Jises. A mochen kopwe ekketi non Jises. Everything must be unto Jesus, non Jises. Not just Jesus alone. Pwe wesewesen non Jises Kraist. Upwe pwan niwiniti, pwan a iotek ngeni ewe Sam, the Father of glory, pwe epwe ngonuk, esap much. Ika epwe preposition ngonuk ngeni ewe Ngun, Ngunun tipachem me mirit. Kinisou. May the Father of glory increase the knowledge and wisdom that you and I seek tonight, that you and I seek in our daily devotion life, in our daily life. May the Father of glory bless you more abundantly. May the Father of glory increase your knowledge in him daily. Ngenikich souneng ikenai, souneng non ach family, brothers and sisters. Amo en kopwe mutata. Amo en kopwe fang ngeni. Amo en kopwe etiwa ngeni. Meinisin minne en ka iteni ikenai, minne en ka nonnomuni ikenai, minne en ka fofot non ikenai, minne en ka mochen. Amo en, en ena mi rongorong, en ena mi ausening, en ena mi nenneto, en ena mi rongorong ngeni me kuna ei life tonight, or next day, or down the road to the days to come. Amo en kopwe fangeta, amo en kopwe mutata ngeni, amo en kopwe surrender everything unto Jesus. But Jesus alone doesn't save you. Jesus alone cannot exceed your expectations. But unto Jesus alone. Unto Jesus alone. Kot epwe efeiochu ngenikich an ena kapas nepwinei. Amen. Amen. tonight as we stand in your presence. Father, you are the Father of glory. Pwan en ewe Semenapen mettoch meinisin, masouen non nang me fonufan. We are your creation. We are all yours, Father. Fan iten om kapas mi kato ngenikemi nepoun, Semei non nang, aua tipeeu ngeni usun ir ra weweiti me sinei Jises Kraist non manauer. Non ar weweiti, non ar sisinei, nge ewer ennetin pwe Setan mi pwan sinei me nuku Jises. But Father God, in the mighty name of Jesus, non om kapas ngenikem nepwin ei, I pray tonight, Father, every circumstances in our lives, starting tonight, Father, I ask you in the name of Jesus to preposition me, ika reposition me ngeni manauem, minne en ka mochen pwe epwe fis non manauem. Minne feiochun me tufichin non om kapas, non om mochen non manauem, epwe fis from tonight on, Father. Non am weweiti, am sineochu, am rongorong, pwe am nukunuk non Jises, ina a kete, am nuku Jises, pwan ina usun chok an Setan nuku Jises. Father God, I pray in Jesus' mighty name tonight. Bless noum kei mi uta ngeni om kapas. Efeiochu ngeni feiochun tipachem me mirit, and in depth and insight of your word. Pwe epwe wor mirit, epwe wor tipachem, esap much non manauer. Bless them, Father, in the name of Jesus. Tori pwan ena mi rongorong won mai, ena mi pwan etiwa om kapas nepwin ei. In the mighty name of Jesus, bless her, bless him. Pwan efeiochu ngeni feiochun om kapas, esap much, non an epwe miritino, me tipachemeno, me weweochuno, me sineochu, usun non Jises Kraist. Heavenly Father, iei ai etiwa non iten ai Samon Jises Kraist, I pray. Amen. Kinisou mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun ika ei kunok pung, a pwan chiwen mumuta, chiwen pwan tongeni apasa ei mi pin mi manaman. Sap pokiten io kich, usun io usun an tong an umoumoch ngenikich, ei popun a pwan tufich ngenikich. Kinisou ren ei fansoun, kinisou ren ei kunok, kunok sa pwan tongeni chufengen non imwach ikenai. Amen. Pokiten chok pwisin an umoumoch ngenikich. Amen. Aua pwan kapong ngenikich meinisin souneng non ei nenian tori chiechiach online, non iten ach Samon Jises Kraist, epwe annim kich meinisin. Amen. Ewe mwen sipwe tonong non ach angangen iotek, ua pwan mochen wato eu nesen, pwe epwe pwan fis pwe pwan iei nongonongun ach iotek non ei kinikinin fansoun. Ach nesen a mak non puken Ipru, Ipru sopun 1 wokisin 13. Ipru sopun 1 wokisin 13 a apasa, are emon aramas a tonong non sossot, esap fokkun apasa ei sossot a feito seni Kot. Are emon aramas a tonong non sossot, esap fokkun apasa ei sossot a feito seni Kot. Pun Kot esap tongeni kuna sossotungaw, esap pwan sotunungawei emon. Kinisou mwareiti Kot ren amwararen an kapas ngenikich. Amen. Ngenikich, sia uta fan iten ewe fonu non fau chok. Third, two third. Fanapanges, Ramanu. Non fonuen Ton, Wonip, Munien, Faro, Nechocho, Winifei, Foson, Foupo, Chukienu, Wichikura, Pipio, Pata, Onei, Pwene. Me ekkei fonu sia uta fan itan. Sipwe sopweno me iotek fan iten ekkei fonu. Sipwe sopweno me efeiochu ngeni usun minne met sokkun feioch Kot a pwisin amonnata pwe epwe me efeiochun ekkei fonu. Sipwe sopweno me iotek fan itan pwe Kot epwe pwisin efeiochu ei me ekkei fonu. Pwan meinisin minne Setan mi fori non ei me ekkei fonu, sipwe pwan tipei non manamanen iten Jises Kraist Kot Ngun mi Fel, pwe epwe atai epwe kitere meinisin a pun ma. Hallelujah. Non ekkei fonu. It's enough already. Sia iotek. Jesus' mighty name. Kinisou ngonuk Semem Kot mi unusen napanap non nang. Non manamanen ewe Jises. En chok a pung ngonuk, en chok a fich ngonuk. Non itom Jises. Pwe epwe uweto ekkei fonu won pechen. Non itom Jises. Non itom Jises. Non itom Jises. Kinisou ngonuk Semem Kot non nang, en ka sinei, ka weweiti iteiten ekkei fonu won pechen. I come against any oppression, met sokkun Setan, met sokkun anan, pung, Semei Kot non manamanen iten Jises Kraist. Kei chok ewe it, kei chok ewe a tufich, a pung, ach sipwe tongeni atai minne meinisin. Setan a nus, Setan a pung, non iten Jises Kraist. Father God, in the mighty name of Jesus, we pray tonight that you, Christ alone, is the light. Therefore, in Jesus' mighty name, every bondage, every circumstance of infirmities, in the mighty name of Jesus, we say enough is enough. We pray in the name of Jesus. Every infirmity, every destruction, In the mighty name of Jesus, I cancel the words. I null and void your words. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Enough is enough. Get out of Tonga. Get out of Pipio. Get out of Namiseom. In the mighty name of Jesus. Enough is enough. Get out of our people's life. Get out of the land. Get out of the water. Get out of the sea. And I decree and declare, I decree and declare victory over you. Every high power, every high dimension, every principality in high places, in the mighty name of Jesus, I decree and declare, Get out in Jesus' name. Get out in the mighty name of Jesus. Get out in the mighty name of Jesus. Get out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. All the people of God, over all the government leaders of God, over all the church leaders of God. I decree and declare victory in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Restore everything that is still. Restore everything that is attacked. Restore everything that is killed. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Glory. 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 Amen. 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 Sipwe sopwei ne tipemweni, ach sipwe pwarata ach ennetin kinisou mwareiti Kot ren mettoch meinisin napano, ren ach manau me pochokun, pwan ei fansoun mi sopweno ne fang me mut ngeni kich meinisin pwe sipwe pwan tufichin sopweno ach angang chiechifel non ei ran ikenai. Ach ennetin pwapwa churi meinisin me kapong non iten Jises ngeni meinisin mi mommot non ei nenian, pwan tori meinisin ami pwich mi join ngeni kich non ei kunok, nge kunen annim kich meinisin. Me mwan sipwe tonong non ach iotek, mi wor eu wokisin sipwe pwan anneani nefinach, pwe epwe pwan ina pesepesen me emwenin ach iotek non ei ran ika fansoun meinisin. A mak non puken Jeremaia sopun 33, wokisin 3, a apasa, kopwe kokkoriei, nge ngang upwe ponuenuk, upwe pwari ngonuk mettoch mi auchea o amwarar, kosap sinei me mwan. Amen. Kot epwe afis ngenikich feiochun anean an ei kapas. Usun ewe Samon era sipwe kokkori fansoun meinisin, nge i epwe emweni me pwar ngenikich sokkopaten amwararen me tufichin minne kich sisap kuna me mwan. Sia chok tongeni kuna non Kraist Jises. Sia uta fan iten ekkoch fonuan non Northwest. Non Northwest a wor unungat kinikinin non, aewin nomun Bafang, aruuan ewe nomun Uita, me aunungatin ika saingonon ewe nomun Pattu. Fonuan non Pafang, Rua, Nomwin, Muruno, me Fenani. Fonuen non Nomwin Wito, Kisarach, Unun, Onani, Mokur, Onoun. Fonuen non Nomwin Pattu, Sou ika Hou, Ponot, Ponlap, me Tamatam. Iwe brothers and sister mi join tori kich meinisin si mi mommot ika chufengen non ei nenian. Sipwe sopweno me iotek fan iten ekkei fonu non Northwest. Sia sinei met mi fis non ekkei ranin soponon. Pwe sisap ukutiw ei angangen ewe mi ngaw an epwe fori sokkopaten angang non fonu won aramas. Iei minne sipwe iotek pwe sipwe atai meinisin minne an ekiek, an plan fan iten ekkewe fonuen non Northwest, fan iten aramasen ekkewe fonuen non Northwest. Meinisin sipwe ngeni, sipwe atai meinisin non Jises. Pwe sipwe pwan blessini ekkewe fonu meinisin tori aramasen ekkei fonu meinisin, pwe Kot epwe sopweno ne afeiochu iteiten aramas me fonu meinisin non Northwest. Iwe sipwe tipeeu fengen, sipwe pochokun me iotek. Sia iotek. In the mighty name of Jesus. Every spirit of infirmities be upon Northwest. Epwe nom non kasapaini non Northwest. Epwe nom non community non Northwest. Father God, enough is enough. In Jesus' mighty name, I pray tonight for every infirmity, every spiritual infirmity that is attacking, that is destroying, that is stealing, that is killing the lives, the land, the atmosphere of the island of Northwest. I pray tonight in the power of the Holy Spirit, in the name of Jesus, I cancel every work of the enemy. I null and void. Non iten Jises. Esap chiwen wor om pung me nemenem. Nomun Pattu, nomun Wito, nomun Northwest meinisin. In the name of Jesus, I decree and declare victory in the name of Jesus over the chaos of the enemy. And I pray, Holy Spirit, will destroy every work of the enemy. Now, church leaders, family leaders, husband leaders, I pray in the name of Jesus, restoration of Father God, I pray for restoration. Father God, I pray for healing. Father God, I pray for blessing. Non manauem, non fonu, non setting, non Northwest Island. I agree right now. And I decree, in Jesus' mighty name, every high principality, in the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus. You must leave tonight. In the mighty name of Jesus. I decree and declare the end. Ese torora pung me nemenem won aramasen non Northwest. In the name of Jesus. Get out of the people. Get out of the land. Get out of the ocean. Get out of the One, get out of that spirit. Get out of every single people's bodies, animals. Get out of them in the mighty name of Jesus. And go to where you belong, in the lake of fire, where you belong. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. The spirit be circling around every family. We don't speak to the family today. I break every yoke. I decree and declare your script. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of my Lord and Savior. You are a loser. You are a loser. Therefore, in Jesus' name, I decree and declare, and for those in the family, they that will pay for it with the blood of Jesus. Therefore, in Jesus' name, get out of the people and go to where you belong. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Glory. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Sipwe chok sopweno me pwarata pwan ach kinisou mwareiti Kot, ren meinisin an ekiek minne a sopweno me ekieki fanitach, iei chok minne a tufich ach sipwe fori an angang non ei pwinin. Kinisou mwareiti Kot ren meinisin. Ngang upwe pwan pwapwa ai upwe kapong ngenikich meinisin seni kich mi nonnom non ei nenian, tori pwich me fefinach online, nepwong annim ngang meinisin. Amen. Nepwong annim. Iwe ach uta non ei kinikinin fansoun, faniten ach sipwe tumunu me iotek faniten fonuach non Mochunok. Me mwan ach sipwe iotek, nge a wor ew wokisin ika ru wokisin sia pwan amonnata pwe sipwe wato nefinach pwe epwe ina ekiekich ika emwenin ach angangen iotek faniten fonuach kewe non Mochunok. Ewe wokisin a mak non puken Numbers, sopun 6, wokisin 24 ngeni 27. A apasa, ewe Samon mi Napanap epwe afeiochukemi o tumunukemi. Ewe Samon mi Napanap epwe enneti womi fan an kirokiroch o umoumoch ngenikemi. Ewe Samon mi Napanap epwe wapwapwa ngenikemi o fang ngenikemi kinamwe. Hallelujah. Kinisou mwareiti Kot ren an kapas. Sipwe sopweno me iotek faniten fonuach kewe non Mochunok. Mochunok a wor unungat kinikinin. Aewin kinikinin Upper Mortlok, Mid Mortlok, Lower Mortlok. Iwe Upper Mortlok a wor unungat fonu non, Nemo, Pis me Nosop. Mid Mortlok a wor ruanu fonu, Nomunu, Kettan, Moch, Kutu. Lower Mortlok a wor pwan ruanu fonu non, To, Satawan, Oneok, Nukunoch ika Nekinioch. Sipwe sopweno me iotek faniten fonuach kewe non Mochunok. Ren minne met ei sia kuna an Setan mi fori non asepwan, non fonu, ika fen pwan non pwun, tori non sat, mi fori an epwe osukosuka masouen non sat me masouen non pwun. Fen pwan wanong met sokkun semwen pwe epwe fetan non asepwan, nge sipwe tipeeu fengen meinisin me iotek fanitan. Pun non chok Jises, iwe meinisin iwe repwe kata meinisin non ei pwinin, in Jesus' mighty name. Iwe sipwe pwan sopweno me bless them, iotekir meinisin, sipwe afeiochur, pun met a ekiekin Kot me netipen Kot, me ina met epwe fetan non ir, non ei ranin, non ekkei ranin soponon. Iwe sipwe tipeeu fengen meinisin me iotek ren ei kinikinin fansoun. Sia iotek. Semei Kot mi napanap non nang, non iten noum Anaemon Jises Kraist. Ennet mi wesewesen pung, pun en chok ewe Paipen a aiti ngenikem, ina Jises a wor non am aipwe kinisou. Iei pwe pun aipwe ngeni ikenai, kinisou, aipwe mwareiti pwe nom kapas ngeni, kinisou chapur ngonuk Semei Kot mi napanap. Non iten noum Anaemon Jises. Kinisou, kinisou, kinisou. Father God, I pray in the mighty name of Jesus. Every spirit, every sin, we don't know. I decree and declare restoration. I decree and declare total restoration. I decree and declare that people who are supposed to make it, they turn around and bless you. In the name of Jesus. Father God, in the name of Jesus, enough is enough. Father, in the name of Jesus, enough is enough. I pray that Jesus, every spirit, I pray for you in Jesus' name. Every spirit of destruction, I cancel you in Jesus' name. Every spirit of division, in Jesus' mighty name, I pray. Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Tonight, for healing. Tonight, for confirmation of Jesus in your life tonight. Wherever you are, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I pray for mercy. Father, glory. Father, mercy. I pray. I pray. Total healing. Bless them, Father, in Jesus' name. Bless them all. Renew their hearts. sipwe chok pwan sopwei ach kinisou pwan mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun. Kinisou ren chok an tong me an umoumoch, iwe iei chok minne kich sia tongeni uta non ei neni. Pwan kich meinisin sia pwan tongeni chiechi fengen seni kich kewe mi nonnom non ei nenian, tori pwipwich me fefinach, ami mei pwan fitikich online. Kinisou mwareiti Kot ren an umoumoch me an tong. Iei minne en me ngang kich mei tufichin ach sipwe chiechi fengen nepwinei. Hallelujah. Iwe pwan ach kapong ngenikemi meinisin non iten ach ewe Samon Jises Kraist, nepwong annim ami meinisin. Nepwong annim. Iwe a wor eu wokisin sipwe pwan anneani nefinach pwe epwe pwan iei usun met pesepesach me anukunukuch non ach feito ngeni ewe Samon mei napanap. Ewe wokisin iwe a mak non puken Rom, sopun 12, wokisin 12. Hallelujah. A apasa, oupwe pwapwa non ami apinukunukoch, oupwe mosonotam non ami riaffou, oupwe iotek fansoun meinisin. Kot epwe efeiochu anen an fos ngenikich meinisin. Ika pun epwe iei usun nonnomun non manauach, ika pun epwe iei usun met kich sipwe fori ach sisap ukutiw me iotek fan iten kich meinisin me chon ach kewe famini meinisin, chon fonuach meinisin, iwe ei Samon esap pwan ukutiw me efeiochu kich meinisin. Iwe epwe pun sipwe tipefengen kich meinisin me iotek fan iten ewe kinikinin non Nomoneas. Nomoneas a wor ru kinikin non, Northern Nomoneas me Southern Nomoneas. Fonuen non Northern Nomoneas, Weno, Fono me Pis Panou. Fonuen non Southern Nomoneas, Tonoas, Eten, Fefen, Uman, Sis, Parem me Toti. Sipwe iotek fan iten ewe me ekkei fonu, pun usun met sia fen rong, sia sinei pun ei fansoun iwe fansoun a ngawano. Nge sipwe iotek fan iten met nan Setan mei wano, met nan mei pwan fori non ewe me ekkei fonu. A fen pwan wanong non aramas ar repwe fori ekkoch sokkun foffor ese pung. Iwe sipwe iotek, sipwe atai tipefengen meinisin souneng me iotek fan iten met an Setan pung me nemenem, pwan met an manaman mei wanong non ekkei kinikinin fonu. Iwe sipwe tipefengen me iotek, atai meinisin, kansenuni meinisin, pun esap chiwen wor an pung, esap chiwen wor an nemenem non ewe me ekkei fonu. Sipwe pwan iotek fan iten ach sipwe afeiochu ewe me ekkei fonu. Pwe met nan mei iteni osukosuk non ewe me ekkei fonu, mei pwan iteni osukosuk non ewe eu cho, pwan ewe eu famini, iwe sipwe iotek pun ewe Koten Ngun mi Fel epwe sopweno me afeiochu, epwe pwan sopweno me fori kinamwe non ewe me ekkei famini me fonu meinisin. Met sokkun feioch Kot a mochen pun epwe feiochu ekkei kinikinin fonu non Southern Nomoneas me Northern Nomoneas, iwe sipwe iotek pwe ewe Samon mei napanap epwe sopweno me ninatiw sokkun feioch won ewe me ekkei fonu. Hallelujah. Sia iotek. In the name of Jesus Christ, I call upon you, Father. I pray for one. I the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It's no longer weight. You're no longer welcome. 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 Father, in the name of Jesus, I pray the consuming fire of the Holy Ghost. Burn every spirit. Burn every spirit. Leaders of royal. Father, in the mighty name of Jesus, I pray. Every principality, layers, dimension, Rome, the state capital, oppressing oppressing government leaders, oppressing church leaders, oppressing family. I pray tonight in the name of Jesus Christ, my Lord and Savior Jesus. I decree and declare, ekkei Kot epwe keni meinisin, ani me tolong. Epwe remove-ini meinisin ami mi nenneto non fonuen Comoras, tori non Northwest, tori non Mochuno, tori non Kaichukkon, tori non Father, I pray. In Jesus' name, enough is enough. Enough about it. Cancel your word. Lord, I speak instruction. I cancel your word. I cancel your word. In the mighty name of Jesus, I pray for healing for Chuuk State. Lord, for meinisin, Lord, for regions meinisin, Lord, in the world, state capital. Father, I pray for church leaders, I pray church, I pray government, I pray politics, ngeni ewe aramas non fonuen Chuuk. I decree and declare, non manaman Jises. I decree and declare, enough is enough. Every spirit, every infirmity spirit, every bondage spirit, every stumbling block spirit. In Jesus' name, all of the leaders, in Jesus' name, enough is enough. All of the church leaders, family members, in Jesus' name. In Jesus' name. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Are you blessed? Thank you, Lord. Amwarar kinisou, you know, that what you speak today, you know, what you say today for yourself and your husband, your wife, your kids, and your family around you, or in Chuuk, at Chuuk, whatever you speak, say about them today, in the name of Jesus, that's your future. You understand? Even though you don't get it now, that's your future. That's your future, you will get it. Ina popun pwe Bible era sipwe speak bless. Because if we speak bless, what do you receive? You receive bless. So if you keep on speak curse day and night, guess what? Om osupwang, om osukosuk, om katongaw non en, om family, me aramasom, me om cho, me chon fonuom, more epwe add up sokkopaten curse. Ina pwata sipwe mochen pwe sipwe pray as much we can in the name of Jesus. So I hope you receive something while you're watching or tune in non ei angangen online prayer. Esap chok och mettoch kopwe katon. Esap chok och mettoch kopwe ausening. Nengeni today, he said, a faith that must with action. But James era, a faith ese fiti foffor, it's dead. Mi ma. So, iei a more go deeper, a ngenikich in other level. Pwe ese chiwen urenikich sipwe nuku Jises, he don't tell us tonight, don't believe Jesus. He said, believe in Jesus or unto Jesus. So if you say unto something that in act, kopwe anneta om na nuku Jises. That's why we pray. It doesn't matter if you're there or not in Chuuk. What you speak today, God will release. Pwe i kich kewe souneng, si unlock-ini all things that are already done in the spirit realm. It's you and I. Jises e ngenikich ei key, ei authority, pwe sipwe claim-ini, sipwe claim-ini won emon me emon noun kewe aramas. Iwe ese fis pwe souneng re nifinifin. Re chok fini io repwe ioteki. Re chok fini io repwe anomu non ar angangen iotek. But we don't do that. God love everybody, so do us. We gotta love everybody too. Amen. So today, ei fansoun sipwe iotek fan iten prayer request. Ua mochen ami pwan pwi me fefin ami mi fitiei on ei line. Ua mochen oupwe pwan chechemeni emon my spiritual son. He passed away yesterday. I emon mi wesen achengicheng me non manauei. Pun that's where God trained me. Ai upwe sinei usun iotek mi ponu. Yesterday, on last day, a akkom mwei. And what I tell him on his spirit, I didn't say bye-bye. I say, "I see you soon." We gotta pray for the family. Sipwe iotek fan iten ar we family. Pun ir repwe pwan prepare. Repwe nom non sengiseng metek pun emon mi beloved one. Nge esap sengiseng ar kewe rese sinei Jises. Sengisengin nichipung me pinukungaw. Epwe sengisengin chok pos me tong. Nge napanapan ach iotek pwe kinamwe, pochokun an Ngun mi Fel epwe pwan sopweno ne pochokunar. Iwe repwe kon iei chok kon nge ika mi wor om prayer request, iei kopwe pwan activate-ini om na faith in Jesus. Don't believe Jesus, but believe in Jesus. And now he say, unto Jesus, with everything in you. You have to activate that faith in Jesus. Iwe met epwe fis ikei, it's gonna come out through that screen and heal you and touch you. If you believe in Jesus' name. So we gotta sing one song, please. Thank you. How are you? Now? Are you sure? That is good. Kinisou. Kinisou ngonuk ren ena mi mochen. Oupwe sopweno ne mochen pwe sipwe fituk non am iotek. Fan iten prayer request tonight, Olive and Tony, pwe sipwe pray for family. Taknin Sale, tingor sipwe iotek fan iten manauan. Ngang mi manauen winiwinikis non angang an Kot. Pwan anisi punuwei we pwe epwe sinei usun ei Kot mi pwan manauen tumunungaw fetan chok. Teronin Sale, punungawen inis. Netrin Frank, fan iten Raifin mi nom non hospital in Seattle. Fan iten an Amat mi paiking. Epek ngasangasan echiwen pichipich. Terolin Sale, her mom, Ignacia Netlik, epwe sai seni Guam on Monday, epwe mefi pochokun tori chienan kewe. Susie Tongek, sokuri ekan ngiau. Inaria, Sister Inaria, pwan fan iten family. Sister Nancina, fan iten Sister Setsi Namelohan, ren samau metek, stroke, epek inisin. Their family needs Jesus. Kersi Silas Terry, fan iten samau ngiau non inis, an anisi an family. Simako, angang ngeni ach Samon epwe pochokun. Pwan fan iten mesei ngang mi mefi weires ren, anisi an Mastan family me nei nengin tori noun epwe wor pochokun. Yukie Netlik, same, samau, matter, a men watte, pwan souleng. Rebuke that in the name of Jesus. Sipwe tipei fengen ren ena ke wato ami prayer request fengen me kich mi nonnom non ei nenian. Sipwe tipei fengen ne iotek pwe meinisin minne ka wato non ei altar tonight epwe fis ngonuk non om tungor ngeni ei Kot mi manau fan iten Jises. Sipwe tipei fengen ne iotek meinisin. Let us pray. Father God, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I stand here in your presence. Father God, fan iten That I agree pwe om umoumoch, om grace, om goodness and kindness epwe tori meinisin noum kei aramas. Ir mi nuku non Jises Kraist. Ir mi nuku pwe mi wor emon Kot. Usun minne en ka apasa non Hebrew 11:6. Nge en kopwe niwini ngeni ekkewe ir mi nuku pwe mi wor Kot. Father, I stand here and agree with them in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every prayer request we present to you now on your altar. In Jesus' mighty name, by the presence of your Spirit, oh God. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. I cancel it. Holy Spirit, I ask you I cancel it. to meet him tonight. I command Speak to him tonight. every force, every work of the devil that used against your people to come to steal, kill, and destroy. I bind it all in the name of Jesus Christ. And I command that sickness right now. I command that sickness out of you right now. I rebuke you out of you now. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. By the Spirit of the living God is going upon you now. remove that sickness out of you, to remove that pain out of you, to remove that situation out of you. Right now, right now, in the name of Jesus, come out now, come out now, come out now. I command you in the name of Jesus, out. In the name of Jesus, out. In the name of Jesus, in the name of Jesus, come out. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. I rebuke it out of you, out of you, get out, get out sickness, get out disease, in the name of Jesus. You spirit of infirmity, I command you now to get out of that leg, get out of that stomach, get out of that organs right now. Leave and go. In the mighty name of Jesus, receive your blessing tonight. In the mighty name of Jesus, receive your healing tonight. In the mighty name of Jesus, receive your healing in Jesus' mighty name. And be completely free in the name of Jesus. Holy Spirit. Meinisin wenungau iei, meinisin apwangapwang iei, meinisin samau iei, met mi create-ini non ngasangasem, Be free in Jesus' name. Liver, Be free in the name of Jesus. Bones, non Be free in the name of Jesus. Non cha, rebuke now. Move. Be free and be moved. Be moved away in Jesus' name. Be free in Jesus' mighty name. Now. I decree and declare. Now. Now. Oupwe ngaseno non iten Jises tonight. Oupwe free non iten Jises tonight. Oupwe restore non iten Jises tonight and be made whole again in Jesus' mighty name. An eningau, an metekete, an wenungau, non iten. Right now, I command you, you spirit of infirmity, get out of her now. Get out of him now. Now, now, go! Out of him. In Jesus' mighty name. Tou seni, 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 tou seni. Move upon him. Move upon her. Holy Spirit, move. Move. Wherever you are right now, in the mighty name of Jesus. Wherever you are right now, in Jesus' mighty name. Move, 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 move in the name of Jesus. Atou, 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 atou seni, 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 ena fever. Right now! In Jesus' mighty name, get out now, go! Get out, get out, get out, get out, get out, get out. Jesus tonight. Jesus tonight. We need to have Jesus. I speak healing. I speak healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive blessing tonight. Right now, be completely free in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Ena mi mefi pwe mi mochomoch, mi osukosuk inisum, pwe kese tongeni wamwokutu inisum. Be free in the name of Jesus right now. Be free in the name of Jesus right now. It doesn't matter the status, the status quo of your being. In Jesus' mighty name, get up and move. In Jesus' mighty name, you are free. In the mighty name of Jesus, you are completely free and healed. In the mighty name of Jesus. Ese wor met en kesap tongeni, ese wor met en kesap tongeni. Therefore, I decree and declare, in the name of Jesus, you are free. You are free. You are free in Jesus' name. You are free in Jesus' mighty name. Wherever you are right now. Saipan, Hawaii, whatsoever that is hindering you, whatsoever that is stopping you, Spirit of blindness, spirit of you are free. Get out, you are free. Get out, get out, get out, get out, spirit of disease. Out, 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 out. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Enough is enough. In the mighty name of Jesus. Enough is enough. Defeated 2,000 years ago, and tonight again you are the loser. Same 2,000 years ago. Tonight again, you are same loser. Therefore, in Jesus' name, I decree and declare, ua angang meinisin, a wesino, a meinisin, a Saram non iten Jises. In the mighty name of Jesus, we pray and we agree. In the mighty name of Jesus. Pwe en ena mi rongorong, it doesn't matter the timeline, the time frame, the day, the hour. En ka rongorong tonight's prayer. In the mighty name of Jesus, receive your healing. In the mighty name of Jesus, receive your blessing. In the mighty name of Jesus, you are free. In the mighty name of Jesus, you are healed. In the mighty name of Jesus. Father, we give you honor, we give you thanks, and we give you glory. In the mighty name of Jesus. For your people's sake, for your name's sake, Heavenly Father, in Jesus' mighty name, we speak victory non iten Jises. We stand for victory non iten Jises. We stand for truth in the name of Jesus. Tonight, and for the people that are watching, that are listening, in the name of Jesus, they are made whole again and they are completely free in the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Glory, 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 glory. You okay? All right. Amen. It's fine. You guys okay too? Yes. Amen. You no more problem, huh? No more? Gone. Amen. Kinisou, sipwe iotek fan iten ekkewe ir mi nom non chumut me netipeta, fan iten attongeoch ika attongeer kewe ra pwan akkom mwach, sipwe tipefon, atofon non Ngun mi Fel, epwe pwan sopweno ne totofi epin ngasangaser, nepekin ngasangaser, pwe repwe pwan mefi saram me epinukunuk, pwe mano ngeni souneng esap, that's not the end. Kich sia anneani non Bible pwe mano ngeni souneng we, that's our starting to sleep. Ewe ur ngenikich, ach ewitiwiti Jises usun chok kewe ir mi chuen manau ngenikich kei. Iwe sipwe pwan iotek pwe epwe pwan wor echipechipen manau, Kot epwe pwan echipa ren ei fansoun. Let us pray. Semei non nang, ua seseta ngonuk non iten noum we Anaemon Jises. Ekkei mano meinisin a fis pwe pokiten chok only one reason and purpose. Nge am kinisou pwe kese nikitikemino. Pwe a fis mano nge en ka sonikem me mwirin mano. Met mi affat mano tonong non nenien riaffou. Pwe pokiten om umoumoch ka fori fochang, pun am aipwe mano nge en kopwe sonikem. Iwe iei am nukunuk me epinukunuk non om kei kapas, minne a wesewesen ennet me unusochuno non noum we Anaemon Jises. Pun am mano a angei senikem, am punishment a angei senikem, am curse a angei senikem, am ninni me am kawat a angei senikem. Iwe Paipen a apasa non puken Rom sopun 4 wokisin 25, Jises Kraist a irapengesino pokiten ach tipis, a manausefanita seni mano pwe epwe kuna pung me ren Kot. Father, I pray for your word in the name of Jesus Christ. Ren miritim me tipachem kopwe sopweno ne isenong non ekiek me nenuken emon me emon ekkewe ir meinisin seni ngang pwan tori ai brothers and sisters all over the world. Ua iotek fan iten Ngunum pwe kopwe sopweno Holy Spirit ne attapa non ngasangaser, ngenir om we saram, pwan ngenir om we pochokun, pwe repwe turutiw non ar netipeta, nge ir repwe pwan pochokun ne pwata sefan, pwe pokiten en Holy Spirit. Ngasangasong, ngasangasong mi manau, mi kinamwe, mi unusoch ngeni sokkopaten needs non nonnomun manauen aramas, kopwe ngasangasong non emon me emon. Ua iotek fan iten inei we ren Francis Kinemo, pwan tori ai we sister ren Romini, Maini, Brother Ike, Brother Fintino, Brother Annie. They are so special. Ir ekkoch mi fin me nang. Iei popun ngang ua dedicate-ir ngonuk non ei kunok, pwe kopwe sopweno ne totofi ren om we kinamwe, om we feioch, om we pochokun, pwe ir repwe pwan nonnom, repwe finifinino chok non pochokunom. Pwan usun chok meinisin ekkewe ra nom non Chuuk, kewe ra nom non Guam, kewe ra nom non unusen Hawaii, pwan kewe ir mi nom non fonu non mainland meinisin. I pray pwe om saram epwe tin ar meinisin, pwe repwe nom non rochopwakin senikisen, esap repwe pwan emwenir ewe murinnon, pwe resap mochuno ar repwe epinukungaw me tipemwaramwar non manauer, pokiten en ka nonnom ren emon me emon ir meinisin. But Father, I pray fan iten ir meinisin, non iten noum we Anaemon Jises, i am we King me am we Chon Amanau. Ua iotek ekkei meinisin. Amen. Amen. Be blessed. Kinisou chapur, iei nesoponon ach online prayer. Nesor, pwan same time, Hawaii time, 6 p.m. ngeni 9 p.m. Iei chok met sipwe fori, usun met a kato ngenikich pwe sipwe iotek tori an Jises niwin sefan. Esor epwe tongeni stop-ini angangen iotek. Repwe fe senikich ekkei internet, kich sipwe pwan chok iotek non manauach. Iwe ika en mi wesen mochen pwe ei feioch epwe chok, iwe pwisin en anongonong wom. Kot a ngenikich meinisin, nge ese tori ngenikich meinisin pwe kich sipwe metteni. Pwe ika ruemon chok, ika unumon chok ena kan invite-ini, iwe pwan ina chok ukukun aramas repwe feioch non om na famini. Kese ma mochen pun ir meinisin. Amen. Anongonong wom. En asam, ewe asam fan iten Ngun mi Fel epwe tonong non en, en epwe richini unusen om kana famini. Iwe ika en mi mochen pwe sipwe sopweno ei angangen iotek non ach sipwe aninis non sokkopaten aninis met Kot a ngenikich, iwe 6 p.m. ngeni 9 p.m. every Friday and Saturday, Hawaii time, ewe 6 p.m., 9 p.m. Iwe kinisou ren ami fifitikich, kinisou ren ami nikitik. Nengeni, I know, because I know. Only the time that we need God, non chok fansoun ach sa need Kot, iwe ina atun sa wesen mochen pwe sipwene fiti chon iotek me rongorong kapasen Kot. Iwe ina pwata the devil always win. Why? Pwe he come when they did not, sise prepare, sise wanneta. Imagine if you pray always. Om nuku kopwe wona? Om nuku epwe tongeni pwonueta an kana angang ngonuk? I don't think so. So keep it in your heart. Make a schedule for God in your calendar today. Pwe kopwe win fansoun meinisin. Iwe sipwe close-ini ren iotek. Semem non nang, itom mi pin, itom mi unusoch, mi manau, mi feioch ngenikem. Kinisou chapur, meinisin met a fis a pwonueta, a pwan tour ikenai, mi sia nuku me epinukunuku pwe iei met en mi fen schedule-ini pwe masouen am online prayer. Iwe en meinisin a pung ngonuk pwe aipwe chapetiw ngonuk, pwe tekisonitiw ngonuk, pwe fotopwasukutiw ngonuk, me fen ngonuk non ranin manauem. Iwe kinisou pwe a fisioch a pwonueta ei ran ikenai pokitom. Nge minne upwe angei meinisin iteoch me itenning me itetekia, me sokkun kinikinin me mesemesekisin kinisou mi nom non ngasangasem me ekiekum, seni am kewe mi nonnom non ei nenian, pwan tori meinisin ir mi receive-ini om we mercy, om we grace and love online. Ua pwan tipeeu ngeni pwe upwe isetta ngonuk pwe en Kot a pung ngonuk. Pun ir me am a pung, aipwe apasa ngonuk pwe kinisou chapur, Semem non nang, ren om umoumoch me tong ngenikem. Kinisou ren nepwinei. Aipwe ne pwan feino fiseni, aipwe ne pwan hang up, nge ua tipeeu ngeni pwe met nusun kunokun ei pwin en mi fen afeiochu ngenikem, iwe mut ngenikem, fang ngenikem, pwan tumunu ngenikem. Pun non chok en aipwe angei feiochun ei pwin. Nge meinisin minne esap om senuk, esap om. Pwe mi pwan plan me ren ewe enemy, ren Setan. Met mi pwan isonong, met mi pwan tinato ren noun chon kuno. Pwe epwe wato angangen sona me ninni me akkatai, pwe kopwe cancel-ini, remove-ini, fotokinano senikem. Nge meinisin met en ka mochen fan item nepwinei, let it be all done in Jesus' mighty name. Nge bless-ini meinisin ir mi nom toau, ir mi nom online, pwan bless-ini meinisin am mi nonnom non ei neni. Ren itom we, ewe Kot Sam, me ewe Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fel. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Thank you. Kinisou chapur ren ami achocho ngeni ei online prayer, a iei nesoponon. Ach kapong ngenikemi meinisin nepwong annim. Thank you. Thank you.